Bienvenidos mis queridos amigos, en esta ocasión voy a calcular la derivada de la función y igual a la tangente al cuadrado de x multiplicada por la secante al cubo de x. Primero que todo debemos tener en cuenta cómo calcular la derivada de un producto, porque si bien nos damos cuenta aquí tenemos el producto de dos funciones, de la tangente al cuadrado de x por la secante al cubo de x. Entonces la regla nos dice que cuando tenemos el producto de dos funciones f por g, la derivada va a ser derivar primero la primera función, valga la redundancia, multiplicada por la segunda función, más la primera función multiplicada por la derivada de la segunda función. Además de esto, debemos tener en cuenta que la derivada de la tangente es secante al cuadrado de x y que la derivada de la secante es secante por tangente. Ahora sí, calculemos la derivada. Primero voy a reescribir esta función. La tangente al cuadrado de x la puedo escribir como tangente de x elevada al cuadrado. Y de la misma manera, la secante al cubo de x la puedo escribir como secante de x elevado al cubo. Ahora sí voy a proceder a aplicar la regla para derivar un producto. Nos dice que primero debemos derivar la primera función. En este caso es la tangente de x elevado al cuadrado. Procedamos entonces a calcular esta derivada. Tenemos por acá tangente de x y esto elevado al cuadrado. Aquí debemos aplicar regla de la cadena. Primero voy a bajar ese 2 que está en el exponente, ahí lo tenemos, multiplicado por la tangente de x y le voy a restar 1 a ese 2. Entonces 2 menos 2 me daría 1. Por lo tanto me quedó tangente de x elevado a la 1, que es lo mismo que tangente de x. Y ahora voy a calcular la derivada interna, es decir, la derivada de la tangente. La regla me dice que la derivada de la tangente es secante al cuadrado de x. Ahí la tenemos. Entonces la derivada sería 2 tangente de x por la secante al cuadrado de x. Ahora calculemos la derivada de la segunda función. La segunda función es secante de x elevada al cubo. Aquí la tenemos. Entonces también tengo que aplicar regla de la cadena. Bajamos primero el 3. Ahí tenemos 3 por la secante de x. Y le restamos 1 al exponente. 3 menos 1 me da 2. Ahí tenemos secante de x elevado al cuadrado por la derivada interna. La derivada de la secante de x es secante de x por tangente, nos dice la regla. Bueno, ese secante de x lo voy a volver a reescribir como en la función. Primero escribimos secante al cuadrado de x, secante al cubo, perdón, como secante de x al cubo. Ahora lo voy a escribir como secante al cuadrado de x. Es decir, voy como, por así decirlo, a introducir ese exponente dentro del paréntesis. Entonces me quedaría 3 secante cuadrado de x multiplicado por secante de x por tangente de x. Podemos ver que aquí tenemos secante cuadrado por secante a la 1. Por multiplicación de potencias de igual base me quedaría secante al cubo de x por tangente de x. Ya tenemos entonces la derivada de la primera y segunda función. Ahora voy a proceder a aplicar la regla para derivar un producto. Nos dice que es la derivada de la primera función. La derivada de la primera función es 2 tangente de x por secante al cuadrado de x, multiplicado por la segunda función sin derivar, es decir, por secante al cubo de x, más la primera función sin derivar. Aquí tenemos tangente cuadrado de x multiplicado por la derivada de la segunda función, 3 secante cuadrado de x tangente de x. Ahora lo que voy a hacer es aplicar propiedades de la potenciación, multiplicación de potencias de igual base. Tenemos aquí secante al cuadrado por secante al cubo me daría secante a la 5. Ahí tenemos 2 secante a la 5 de x por tangente de x. Más, y en la multiplicación de los otros dos paréntesis, tenemos secante al cubo, lo voy a dejar igual, y tenemos tangente cuadrado por tangente que me da tangente al cubo. Y esta es la derivada de mi función.